ini kita belajar tentang teks tanggapan deskriptif. Untuk poin yang pertama adalah pengertian teks tanggapan deskriptif. Teks tanggapan deskriptif mujudake wangun karangan kang nggambarake sawijine babagan cundhuk kelawan kahanan kang sanyatane, saengga pemaos bisa ndelok ngrasakake nggambarake apa kang digambarake iku manut crita pangriptane. Bahasa Indonesianya adalah teks tanggapan deskriptif adalah sebuah karangan yang menggambarkan suatu objek yang nyata, sehingga pembaca bisa melihat, merasakan, dan menggambarkan apa yang dimaksud oleh penulis atau penggambar. Poin yang kedua adalah dadi teks tanggapan deskriptif bisa wujud teks kang isi gambaran babagan sawijine panggonan, suasana, sikap pawongan utawa wangun fisik barang urip lan barang mati. Maksudnya adalah teks tanggapan deskriptif bisa diwujudkan dengan isi atau gambaran tentang tempat, suasana, sikap orang, atau fisik benda hidup seperti manusia, hewan, tumbuhan, dan juga benda mati. Poin yang ketiga adalah teks deskriptif iki sejatine asring ditindakake sajroné panguripan sadina-dina. Maksudnya, teks deskriptif adalah sejatinya sering dilakukan di dalam kehidupan sehari-hari. Yang kedua, jenis teks tanggapan deskriptif. Yang pertama, teks deskriptif spasial. Teks deskriptif spasial mewujudake lumakune sawijine prastawa. Teks iki kang nglukisake ruang utawa panggonan, yaitu teks deskriptif spasial mewujudkan salah satu kejadian atau peristiwa yang melukiskan ruang atau tempat. Tulodo atau contohnya, bangunan gedung olahraga anyar iku dibangun ing lemah 1,5 hektar. Wangune bunder kanthi ombo 500 meter kubik. Maksudnya, bangunan gedung olahraga itu dibangun di tanah 1,5 hektar dan lebarnya 500 meter kubik. Yang B, teks deskriptif objektif, yaiku teks kang nggambarake sawijine babagan utawa pawongan kanthi ndungkapake identitase, yaitu teks yang menggambarkan salah satu hal atau orang sampai mengungkapkan identitasnya. Tulodo atau contohnya, Candi Borobudur mujudake sawijine situs purbakala peninggalan kerajaan Buddha ing Indonesia. Candi iki manggon ing Borobudur, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Candi Borobudur mewujudkan salah satu situs purbakala peninggalan kerajaan Buddha di Indonesia. Candi ini bertempat di Borobudur, Magelang, Jawa Tengah, Indonesia. Yang C, teks deskriptif subjektif. Iki mujudake teks deskriptif kang nggambarake objek kaya tafsiran utawa kesan pangrasane panulis. Maksudnya, teks ini mewujudkan teks deskriptif yang menggambarkan objek seperti tafsiran atau kesan perasaan si penulis. Tulodo atau contohnya, lapisan ozon nipis, alas-alas tropis wiwit mranggas, gurun saya ombo, akibate suhu bumi mundhak, cuaca ora mesti lan bencana alam saya asring teko. Maksudnya adalah lapisan ozon menipis, hutan-hutan tropis sampai kekeringan, cuacanya tidak stabil, dan bencana alam pun sering datang. Yang ketiga, struktur teks tanggapan deskriptif. Saben teks duweni struktur sajroné pandhupake kaya teks hasil observasi, eksposisi, lan teks liyane. Samono uga kelawan teks tanggapan deskriptif uga duweni struktur pandhapuk kang dumadi saka, atau di bahasa Indonesianya, setiap teks mempunyai struktur seperti teks hasil observasi, eksposisi, dan teks yang lain, yaitu ada 3. Yang A adalah identifikasi. Yang kedua, B, klasifikasi utawa definisi. Yang C, deskripsi bagian.
Perangan identifikasi iku isi titikan utawa ciri, barang utawa benda, tandha lan sapituture kang ana ing sajroné teks kasebut. Perangan klasifikasi utawa definisi iku isi panglompokan miturut jinis utawa kelompok. Deskripsi bagian iku isi babagan gambaran-gambaran perangan ing sajroné kasebut. Maksudnya dalam bahasa Indonesia adalah di dalam atau isi di identifikasi yaitu adalah ciri, tanda barang atau benda dan semua yang ada di dalam cerita tersebut. Di dalam klasifikasi atau definisi itu isi pengelompokan menurut jenis atau kelompok. Deskripsi bagian itu isi tentang gambaran-gambaran di dalam teks tersebut. Nah, untuk tugas kalian di rumah ada di LKS Bahasa Jawa halaman 8 ya untuk Gladen 3. Dan untuk menjawab Gladen 3 ada cerita di halaman 7 yaitu dengan judul Geneo Weteng Mules Sawise Maem Pedes. Dan untuk tugas kedua adalah di Gladen 4 di halaman 9 dan 10. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.